bike songjak. Hwnkhe na ang ga ule ani bwsani bike oro si. Hai hinwi Komol, Komol, Komol hwnwi ringkha bupha. Ani Sukantoni bupha, "Komol, Komol, Komol," hwnwi ringkha. Ringmani je tokhon bajo na 4ta, 4:30 rok bajile hana aphuru. Hwnkhe no ringkha. Hwnkhe Komol nokni okhorwi phai. "Bike malik le?" hwnwi swngmansi bo boda dangkha hwnwi bwchai tong. "Bike malik le sadi," mansi. Bono police romwi twlangkha, hainso. Hwnkhe no ang police romwi twlangkha hwnma loge loge no buro tabuk, buro bwswk jora rok hwnwi ang chwpramwi thangkha, thangwi naikha, Gorjio naikha, Gorjio kwrwi, hwnba Udaipuro. Hwnkhe Udaipuro thangkha, thangmani se nini bwsano je romwi de twkha, kwbwi de twkha, na twiya, kunu information maya ang Udaipuro thangwi. Koi sachi saya, arani thanani darka saya, OC saya, DSP pho, CSP pho, koi sa saya. Hwnkhe ang tophano ani sondeho, mane romwi twlangkha, romwi no twlangkha na aro rogo no wngnai. Hwnkhe bwsano nainai, nainai, nainai hinwi ang kablaha, aro bo ani bwsano phunukdi, ani bwsano phunukdi. Borok phunukliya. Oloni khlai ang bandewi hinkha, ani bwsani mobile tongo, ani bwsani totra rangchakni chain tongo, kanjak, o chain no khulogwi rohordi, khulogwi twlangnai ang. Hwnkhe tai mobile no twlangnai, hai rok hinwi mansi. Ehe, twlang maya, nini bwsani totrani chain khulogwi twlang maya, hai hinwi je ano domok rwo. Hwnkhe bwsa phwrwngani borok le phwrwng maya, tabuk le oro phaio. Bwsani twi natok to bohut khlaikha bazaro, tabuk khle twma hin oro bwsani bagwi phaio. Nini bwsa aswk chaya samung tangwi tongmani le nwng bahai khe nukya. Nini bwsani bagwi hinle aswk lama gerogwi kabwi le natok khlai ma phunukha. Hai hinwi se ang hamjago. Darka bai aro Udaipuro thanao. Hwnkhe no ang kapkha, hai khe kabwi bwsa to nukbuliya, hai khe no phaikha. Phaiwi horo ang bwsa, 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 bwsa hinwi hai khe no jora jora khe ang lengwi rok tongkha ta. Tai omo maliya, lengwi rok tongkha. Hwnkhe lengwi yakoi oloni khe sikakha. Taini dino khe ang thangkha. Taibo thangwi yakonwi omo manle boni totrani chain no sokogwi yakoi berajak darkani bwskango, mane berai tonkhana. Ang thangmani le ano hwnba Sukantoni totrani chain no soi rwi twlangdi, hai hinwi hino ano. Hwnkhe ang kha, ani bwsani totrani chain khulokmani si ang mokol bai nukya, ang bono bahai khe soi rwi twlangnai. Ang bono biswas khlai maya, hai hinwi ang hwnkha ta. Hwnkhe oloni khlai Sukanto no ringkha, "Sukanto no twdi," hai hinwi hino, hwnkhe Sukanto phaikha, phaimani se, "Ei Sukanto, uko nini chain nwmani yago rwkha," hai hinwi se, mane boni bwskango ano chain no berai rw. Aiphuru se ang ani bwsano nukha, buwui mwkhang mukhung budrom budrom khlai pai, kwpal rok waisa chungdai bangdai khlai pai, waisa bilasi thake tonkha, pen kangsa kanjak, kamchwlwi kamchwlai chum rwjakya. Ani bwsano hai khlai ang nugwi phaio. Ani bwsa ano nukmani loge ama hinwi waisa chirigwi kabwi rwkha. Angbo chirigwi kabwi rwkha. Kunu proman se narwk maliya, mobile sankha, mobile sanmani le bo, mobile sanmani le hino. Boni mobile o onek kisu tongo, boni mobile no rwmaya, hai hinwi hino. Hwnkhe oroni bo haino, oro bo haino chwrai rok ni mobile rok hai nok nok habwi si mobile rok thum pai si sek pai twlangjak. Ani mobile no khlai bo aro bazaro ang gerogwi kabo ani yago touch mobile no nugwi si borok mane twma hinwi jani khaka kha. Ani bwskango borok buini nogo bum khitaro, gas sarogo, it khitaro, police tiya saro. Hai buini nok nukhung rogo se bum khitarai tram, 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 tram khlai tong. Ang saichung khe waisa chirigwi kapkha, bwkha bukhurubui kapkha. A chini borok ba thwipai sinai, tabuk le masa phano tonglak kha hinwi. Ang je gerogwi kapkha nugwi, ang saichung bazaro tai koi kwrwi tai police tiya sar, police tiya sar phaiteno tongo, phaiteno tongo. Sida call khlaina hinwi borok, borok le bazaro masa phasi kwrwi. Bono hwnba danga nangkha hinwi call khlai lai tenano, phai lai tenano, sida buini nok nukhung rogo bum khitar lai yano, phai lai tenano, buini nok nukhung rogo bum khitar lai yano. Hai ong lai te, ong lai te, ong lai te, si ani mobile no charge segwi nawi, hai borokni o bom khitarmani rokno tisai narwkjak kirimani. Hai khe se ani mobile mobile segwi napai thung, talang pai thangjak. Kunu proman sa kwrwi tabuk, mungsa sa phunuknani, borok je hai khlaikha, hai hinwi phunuknani moton kunu proman narwknani si sombob wngliya. Aswk khle borok bo kwbang phaikha borok. Aswk khle kwbang mane prosason ni borok phaikha. TSR police, TSR police, TSR police, mane 600-700 moton phaikha ta. Pura bazar khaksa dige. Tai khaksa dige hinkhe mungsa khlaijakya, yang ADC khaksa dige hinkhe waisa phareliya hano sa sel lainani borok hai khlai sokha ta. Gana gini ni para rogo hapkha, nogo habwi kha, uro uro buini bwsa kwlwi gwnang rokno sasi bupra sapra khlai kha, kulum kwlaijak gerogwi tongjakno bo bupra sapra khlai kha, nok duar swkak kha, janala swkak kha, hai khlai se waisa bwsa chikon sarokno sasi hai romwi rok norwi bumano sopre napre khlai kha, hai lansita khlai laha ta o dino. Hai khe se tabuk ani bwsano khe twlang kha to twlang kha, tabuk ang naio ani bwsano bubagra jate je hai khlai phano ani bwsano phiyogwi rwnani ongtho tini bai saltam salbrwi choliwi tongo. Omo Sukrobar 2 tarik July o ihai gothona wngmani, hwnkhlai 1:30 2ta ni somoio bono hai khe romwi twlangmani, tabuk bo jail o tongo, hwnkhe thana o hosa tonkha, tonwi bono court o rohorkha, court ni tabuk jail o dajak, hwnkhe Udaipur, Gumoti district, Udaipur thanani jail o tongo ani bwsa. Hwnkhe tabuk ang aswkno naio ani bwsano jate bubagra je hiklai phano ani yago kiphilwi rwnani wngkho. I jagani address? I jagani parani ani bumung lai Saroti Nuatia, ang Sukanto ni buma, ani bwsa khe Sukanto Nuatia, hwnkhlai ani gram hwnkhlai Kalabon, post office Kalabon, para hwnkhlai Kalabon, Kwchar para hwnwi hino chini parano. Ang abono bubagrano koinani naio, ani bwsano je hai khlai phano tini khwnani bisingtwi ani yago kiphilwi rwnani wngtho. Boni bihik tongo, boni bwsa masa talbrwi talbani bwsla kwlwi masa tongo. Hwnkhe tabuk khub kosto wngwi tongo ang boni bihik bwsano twiwi. Mane chalaiya, nwnglaiya, hai khlaiwi ani tongmani o bwsa masano bo ang bwkhano bujok maya, ani bwsa je hai samung tangnai, samung sitra tangnai, ani bwsani boyos 25 bosor wngwi tongo, hwnkhe ang bwsano mane salsani simi 10 mas porjonto, horsani simi 10 mas porjonto ang bwsano bohogo twiwi phaikha. Aboni khe bwsano ang bakha, bawi ang 25 bosor bwsa bahai o buphuru twma ong ani bwsano ang hai khlai lekha pori rwkha, bo BSc pass wngjak. Hwnkhlai bo judi no aswk samung chaya tangnai borok akol sitra hwnkhe bo iswk lekha pora rok agok maya mung bo BSc pass khlaiwi bono chakri rok to maya hai hinwi ang computer dokan kaisa khulogwi rwjak hwnkhlai CHID hinwi tongo, aro bo samung tango hwnkhlai xerox machine rok bo pai rwjak. Aro je ponchayat gandaro gothona wngnai, a gandaro no boni dukan. Bo o dukano thangwi, dukan rok khaui, corona tika nai phainai hinwi thangmani si o kwcharo kwlaiwi bo tini mohai khlaiwi romwi twlangwi thangwi bono tabuk ang thangkha hwnkhe si hai hino, "Nini bwsani CCTV footage o tongo, haini bagwi romwi tu," hwnklai ang hwnkha. Ang le buma ba ani bwsa dus khlai tongkha hwnklai ano CCTV footage no phunuk di, ang ani bwsa chaya samung tangmani tongkhlai ang bwkhano bujok manai, ani bwsa chaya samung tangmani bagwi tini mohai khlaiwi bo bugiwi tongo, korongwi tongkha. Haini ang bwkhano bujok manai, borokno hwnkha CCTV footage o tongwi tongkhlai norok ano phunuk di, ang buma hisabwi ani nainani kortobyo tongo. Ang bo nainani muchungo, hai hinwi ang tak phano borokno sai tongo. Hwnkhe ang aswkno bubagrano sanani naio. Ani bwsa 25 bosor boyos, ang bono khaklabo twiwi, khaklamni abok twi khanwi, usiwi tubukha. Tubuwi ang bono dukhu kosto khlaiwi BA pass khlai rwkha, BSc pass khlai rwkha. khlai rwui yakoni ani bwsa tak chakri mukri maya hai khe dukano khlai hai, bihik bo tongo, bwsa bo 4-5 mas ni masa tongo bwsa chwla. Bono twiwi bo kono mote khe hai songsar rok chole tongmani je bono tabuk hai khe twlangwi jail o chobwi tono borok tabuk le hwnba, bo ugrobadi pho hai pho irai pho hai hinwi ano sa sai khna rwo, thangkha ang le ano hai khe sai khna rwo, bwsano bo phunuk ya, ta khe poristiti hinwi, poristiti chaya pho corona hinwi rok. Bwsano bo phunuk liya, mungsa bo liya, hai rok khlai tonkha. Ang abono no, aboni loge tabuk khnao, taibo chini parani je chwrai rok. Bo soho hwnkhe 26 jon phu. Hwnkhe bo kwrwi o hwnkhe 25 jon. Tai bo si list sogwi paijak. Je kaham kaham chwrai rok mothani samung tangnai, mothano hamjagwi, somajno hamjagwi, dophano hamjagwi je samung tangnai, kaham kaham chwrai rok, lekha kwrwng, graduate, borokno si thung paiya aro bumung rwpaiwi, tabuk khe bo bai baksa si, bo khe manjak kha, tai rok khe manjak ya kho. Boni loge tai masa Sepaul Hok hwnwi bobo aro gothona o kwrwi, tophano bono bo haino horo phai romwi twlang laha. Boni bo haino bihik omo bwsa kwlwi gwnang masa, 5 mas de hin 6 mas ni bwsa kwlwi gwnang. Tangwi twkhlai si chajaknai boni bo haino tangwi tumya hwnkhe ma chaya, mai si ma chaya. Boni bwsaino bo haikhe romwi twlangwi tonkha. Hwnkhe tai 24 jon, o 24 jon no bo haino tabuk hor hiya, sal hiya, phaiya no, TSR gari gari phaio, police gari gari phaio, bwrwi bwsano domok doska rw phaio, chwla bwsa boro thang, nini bwsa boro thangkha, kari rwdi, nini chwla boro thangkha, kari rwdi, hai hinwi mane domok doska rwo, hwnkhe aboni loge loge se bwrwi rok mangnwi ni bo taibo case bo kwlai tonglai philang kha pho. Tini thangmani le nugwi phaio, tini 25 tarik de na, 5 tarik tini, 5 tarik na bole tini, 5 tarik tini thangman le list nugwi phaio. Ani bumung Sarathi Nuatia, ang bo aro thangwi utpat khlai kha pho, mane sontraji ongkha ta, ang khe gundi hinjak sinai, gundi ongkha pho, hwnkhe tai omo hwnkhe mothani mane ponchayat sodosya ongjak, tabuk Phulon Devi Nuatia, boni bumung bo case ongjak. Tabuk khe sono bo mankhe arrest khlainai pho. Hai hinwi si case rok rwjak khlaiwi tini bo hai nugwi phaiphio. Abono no ang sanani naio, bubagrano kok kwcharna naio. Ani bwsa tai je bo bai baksa romjaknai Sepaul Hok, borok mangnwino je hai khe phano phiyogwi rwnani ongthon, tai je chwrairok, bekar chwrairokno tabuk case je rwpaikha, borokni bumung kwlai tongbaikha, aro borokno hor bai sal bai romna hinwi phaio. Borokno bo kisa twma khlaiwi phiyok manai, bo lama himkha hwnkhe chwng bai yogwi mukto wng manai, abono kisa nainani ongthu hinwi ang bubagra sano kok kwcharo. Aswkno ani kok paikha. Abo se o chwrai hai hino, yong darano police romwi twlangjak, hwnkhe bike hwnkhe chalokmani Komol Debbarma, boni ukulogo achukjak tongmani dara, hwnkhe boni paithago achukjak tongmani Kolomjoi hai hinwi sao ta. Hwnkhe no borokno se swngwi ma nainai hinwi ang hai hai thang. শুক্রবারে 1টা 1:30টার সময় ঘটনা হয়েছে। আমার স্বামী এদিকে যায় মারপিট করছে না, এমনি দূরের থেকে দেখছে। তারপরে আমরা তো আর এটার ভিতরে জানি না যে তারা এমন কিছু করবো। আমরা রাত্রে ঘুমাইছি, রাত্রে 12টার সময় 100-150 জন হইব পুলিশ আয়া আমার তামান বাড়ি ঘেরাও দিয়ে লেছে। ঘরে স্বামী আছে, আমি আছে, আমার দুইটা ছোট্ট ছোট্ট বাচ্চা আছে, আর কেউ নাই। আয়া তারা ডাইরেক্ট ডাক না দিয়া ঘরের দরজা মরজা সব বাইরে ভেঙে লেতেছে। ঘরের মালিক কই, মালিক কই, মালিক বারো। তা আমি তখনই জিজ্ঞাসা করছি, "কে আপনারা?" কয়, "আমরা সরকারি লোক।" আমি কইছি, "সরকারি লোক হইলে এত রাত্রে কি এরা আপনারা এনে আইছেন?" কয়, "দরকার আছে।" আমি কইছি, "কি দরকার আপনারা কন?" কয়, "না, কইতাম না, দরজা মেলতাম।" আমি কইছি, "না, অসম্ভব, এত রাতে দরজা মেলন যাইতো না, সরকারি লোক না কি এর লোক, আমরা ভয় পাই।" আর কয়, "তুমি না, দরজা মেলতাম।" আমি কইছি, "আমারে কন আপনে?" কয়, "না, তোমার মুখ তো দেখছি না, আমরা কি কথা কমু?" উদয়পুরের ওই ম্যাডাম কইতাছে। এরপরে আমি কিতা করছি, তারা এরম করে দেখে ঝালানা দরজা বাইরে দেখে ভয়ে দরজা খুলে দিছি। দরজা খুলতে খুলতে তারা আমার স্বামীরে খাটের ভিতরে শুয়ে আছিল, এন থেকে তারা তুলে লইয়া গেছে গা ডাইরেক্ট। আমি জিজ্ঞাসা করতেছি, "কি করছে, কি করছে, কি অপরাধ হয়েছে?" তারা আমার কথা শুনে না। তারা আমারে বলে কিতা, কই, "এটা তোমার স্বামী, কি প্রমাণ?" তা আমি কইছি, "আপনারা কি প্রমাণ চান আমার স্বামীর? আমার যে স্বামী না, এটা কি প্রমাণ চান?" কয়, "I card দেখাও।" I card দেখাইয়া কইয়া তারা আমারে ধাক্কা দিয়া ফালাইয়া আমার স্বামী লইয়া ভাগছে। এরপরে তো আমি কি করব, কি করব, আমি তারার পিছে পিছে অনেকক্ষণ বাজারে পর্যন্ত গেছি, কালাবন বাজারে। আমি আমার স্বামীরে আর দেখছি না, শুধু তারারে দেখি। এরপরে আমি ওই দিকে তো বাচ্চা দুইটা ছোট ছোট ফালাই গেছি, এই বাচ্চাটা লইয়া আমি আবার ঘরে ফিরে আইয়া পড়ছি। এখন আপনি কি মেসেজ দিবেন এটা? কি কইতে চান এখন জনসাধারণ কাছে বা আমার এখন জনসাধারণের কাছে একটা অনুরোধ, আমার স্বামী কোনো খুনও করছে না, কোনো চুরিও করছে না, কোনো ইয়ে করছে না। আপনাদের কাছে অনুরোধ, আমার স্বামীরে আমি কিভাবে জেলের থেকে ছুটাই আনতে পারি, আপনারা ব্যবস্থা করেন। আমি গরিব মানুষ, আমার পিছনে কেউ নাই, স্বামীরও নাই, মা বাপও নাই, আমারও কেউ নাই।